Sin na seo ag tucht Clonich Bhuirich an na Stolgairí Uiste Jés. sé Clonich Bhuirich at go má animal an na Néchtrí an ag chiad muíoch ó déalaí san as éidirn Hannica bha na bharst animal sin ag nám a sin taladas go chun dris líne dío go cíideach ach butga éidirn gal na cha fer chéile le fer a bh tucail hísin agus split a géan ag duine sin le túag agus butga tíiche go alapa. Mar sin bha Clonich Bhuirich bheit na báist agus sinnachíon ag do tríon na Néalainn an dá na líon tíoch suas go dris líon tíoch suas go déideach góga líon tíoch na cha ruíoch na Néalainn cha chudasca cha chud rialtas amach díorna ma dhéide go bhain agus astíú sin glúis Clonich Bhuirich glúis at a gúist agus bheit na báist is sénachíon gan na dónlaich chlan ránil as dhéú sin agus cha néan as bhela seo Stolgairí a thursgaibh mar féag san nopad a bhhaid anú gan cheannast sé mach go scéalainechan le ceannast na dónlaich sé nó deistil a bheit sin a bheice trona líntin agus bheasan cumar suas éachtarí bha scríteach gan leorichan mar a leor dearach Bhuirich fer a bhfuil tá gan Néachtarí ag Clondonal is a scríagacha agus bha upad a bháist bha dul áit gomach agus bheit bhí gat dá nóla géidein agus giúsach chu sean dóid na báisteach gan scoilte na cola sin na néidein agus chuúm sin dul chatíach go míon 16 tíoch an nóir sinne na bheith na báiste cabhla náidehhacha ag na ceann cíní ar bheit opair na gíinechan na nóir sin atáiseach agad síoladh as go háir de seoí bláir cholótad agus samdíoch gan an seo Stolgairí a bheith báist mach Bhuirich ma dhéideach ag déideach go náid chail at a dúnsacha go bhacha agus a colachtóir gan scríon a bhacha seo is papers is creichcin a colach Neon ma dhéideach de Clonich Bhuirich ar dúnsacha gachgus a púrug a bheith dúm chánaine scríag na léag agus a rá fiúin an manuscripts sin go decha
glech gwn na pa trenyason upper taledach ga je garach suas so sé cawl mór vi go sin gan nietriaken